Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. A Moses Kunkuyu, tayang'ana Amalawi. A Moses Kunkuyu tu ndi mkulu okonza misonkhano, makamaka okonza ochita kampeni, mkulu okopa wanthu ku chipani cha MCP, omwenso ndi nduna yazofalitsa nkhani. Tifotokozereni msonkhano oyimayima president dzulo anali mboma la Lilongwe, kumidzi kwenikweni, pano pachimwaza Trading Center poyambirira pano, madera ambiri akumidzi mboma adowa. Zofika bwanji kuti akaone anthu akumidzi kumeneku? Chosangalatsa chakuti purezidenti mmene akuyendamo akukumana ndi munthu amene amavota kuyambira chigawo chino chapakati chino. Mwakamba za kuLilongwe, dzulo pene paja amacheza ndi anthu aja 1.3 million amene adalembesa mu Lilongwe. Mmene akudutsa kuno kuDowa, ndiye kuti akucheza ndi anthu 340,000 amene analembetsa boma lino la Dowa. 340 something thousand anthu amene wawa akubwera pamodzi kupanga 3.2 million imene alembetsa chigawo chinocho. Anthu amene amavota awo ndi amene wawa. Aliyense ufuna kuti anthu akamuvotere, akakumane nawo anthu, acheze nawo anthu, awafotokozere mfundo zake, pamene anthu awapangira chiganizo. Zomati upangira chimenezo uli ku nyumba zinatha zimenezi. Ndiye umati kodi ukamayenda anthu udziwauza kuti ukawapangira chani? Achakwera akamayenda, mmene akubweramo munsewu umene akuyendawo pano, tayima pano, M1 akuonekerapo, tidziloza kuti a president, M1 tikuti mukukonza, chikonzere na angwazi inu mukukonzanso ndi uyalapo. Anthu amene amapatsidwa mtukula pa khomo aja, ena mwa iwo ndi amene ali pano pawo. Anthu awawo amalima, chimene amadalira ndi ulimi. Ndi amenewa ndi aja amatenga matumba 5 achimanga kukagulitsa kuti akapeze thumba limodzi la fetereza. Lerolo ndi anthu awawa amene akhoza kugulitsa matumba 2.5 kuti akapeze thumba limodzi la fetereza. Ndi kuti anthu amene akuwayankhula Chakwerawo ndi amene akuwatumikirawo ndi anthu awawa amene atavutika muja anawapatsa chimangachi. Anthu ake ndi awawa. Ndi zimakoma ukamacheza ndi anthu amene iwowo atavutika ukhoza kuwalozera kuti ndinapanga nanu chakuti chakuti. Zitukuko, apolisi ali panowa, tikamanena kuti akumanga nyumba za apolisi, apolisi akewo enawo ndi amene wawo. Komanso mukaona, chandisangalatsa, pali wapolisi wina pano wakhungu la chalubino. Kunoko kunaphedwa anthu achalubino, ndi anthu aja amati akaona munthu achalubino kunoko kuDowa. Wa traffic amene? Yes. Vasco. Vasco. Anthu amati akamaona munthu achalubino amaona chinthu chokaphedwa, chokagulitsidwa. Anthu akakuDowa, chifukwa kunoko anthu achalubino anaphedwapo. Kwa nthawi yoyamba kumuona achalubino wabwera atavala zomangira anthu akupha munthu achalubino. Iwo amati akamaona achalubino amakuwa, "Ndani angati mangire amene akufuna kupha uyu?" Koma lero akumuona achalubino wavala zomangira anthu amene angaphe munthu achalubino. Kusintha kwa zinthu, kusintha kwa dziko, maumboni onse ali panopo. Achakwera akamayankhula, mwina akhoza kuyankhula mawu atatu, chifukwa zinazo zoti kadziona ndinopo. Uthenga wanji weniweni umene a president akuwakumbutsa anthu amenewa? Paketu adasintha kalenda ya mavotedwe kuyambira 6 koloko malere 4 koloko. Zina mwazili imene amakumbutsa anthu amenewa? Imeneyo makamaka ndi ntchitonso kwambiri ya ifeyo, chifukwa iwowo Achakwera akamabwera akuwauza anthu awo kuti, "Ah, inu mumakhala ndi ngongole zimene niyo simunapindule nazo. Ana anu akamadza kuwana zaka 18 kukapeza ntchito, kuyamba kubweza ngongole imene adayipeza, ena adapindula nayo, mwinanso sadamange misewuyo koma adangodya. Koma kwa nthawi yoyamba inuyo mwana wanu akabadwa lero, ngati tili ngongole, akamadza bweza nawo ngongole imeneyo, adzakhala kuti nayenso akupanga bizinesi, chifukwa kuti mwana wanuyo akangobadwa 500,000 mwaka uno." Zimenezo ndi zimene Achakwera akuwauza anthu akupita chitsogolo. Koma kavotedwe ndi ntchito ya ifeyo. Anthu Amalawi akumbukire kuti kuvota tikuyamba 6 koloko mmamawa, koma ikamati 4 koloko madzulo tatseka. Ndipo peza 4 koloko limakhala dzuwa likuonekabe, anthu amati, "Ayi, ndinyamukabe, ndinyamukabe." Ndikuwakumbutsa Amalawi, 4 koloko ngati usanafike panzere sakuloleza kuvota. Koma ikhayi wafika kale panzere, pokwana 4 koloko yankwadi ali panzere, akhala kuti ikamati 4 koloko ba akatchinga kumbuyo kuja. Ndikuti tonse tionetsetse kuti ikamati kaya 5 minutes to 4, liwiro lije kuonjezera, ikamati 4 tifike kale panzere, tatani, tayima kale. Mavotedwe, pamene pali nkhope yaChakwera mposa so pali tambala wakuda, bokosimo kuchonga mosatulutsa kunja kwa bokosi kapena kudinda mmene nkhani yati. Inuyo ngati mkulu wa nkhani ya kampeni kuchipani cha MCP. Zili bwanji zigawo zonse za mdziko muno, mbali imene yokopa anthu kuti akavotere a President Achakwera pa chisankho chimenechi? Ifeyo tikambeza mmene tayendera ndi mmene tiyendere. A President tinayenda nawo poyamba kukawapempha anthu tikalembetseni, ndi anthu adziwe kuti choyambirira nchakuti anthu kuti akalembetse okwana 7.3 miliyoni aja, Lazarus Chakwera anagwira ntchito yopambana kwambiri yokadzutsa anthu amene aja. Ndi muzigawo zonsezi dzina la Chakwera lilipo, osakhala ifoti ndi President chabe kapena President wa chipani chachikulu kwambiri dziko lonse chabe, koma ngati President amene anthu akumukonda. Tinali kumpoto sabata zapitayi, zimene anthu samaganiza, koma ndikhoza kukuwuzani lero kuti kuyambira ku Chitipa, ku Karonga, ku Rumphi, ku Mzimba mpaka ku Nkhata Bay, kumene kuja Lazarus Chakwera awina konse kuja. Kubwera pakati pano zosanena, pali anthu 3.3 miliyoni pano. Anthu amene aja majority, akumbukire anthu kuti ku 2019 pa anthu 100 aliwonse, anthu 75 anavotera Chakwera kunoko, mmene muchakwera sanali President. Panopo Chakwera amene amankonda asali President yokumuvotera 75%, panopo tikuyang'ana kuti 98% ikavotera Lazarus Chakwera, chifukwa anthu amene sadakavote mu 2019 atalongokhumudwa kuti ayi, amatibera, basi kukhala ku nyumba, kupita kumunda ena. Koma ulendo uno tikuti tikadzutsa khomo lililonse. Tayika kale, mwayiona ya door to door yathu iyi, khomo lililonse munthu aliyense ali ndi anthu ake 10 amene akawadzutsa, ndipo zimene zinazipanga miyezi 3 yapitayi. Aliyense ali ndi register yake, adzangodzuka mmamawa nkudzutsa anthu ake 10, tiye tikavota. 3.3 million tikukavota, ndipo from that 3.3 million tikuyang'anapo 98% imene ndi 3 million kale. Imene 3 million imene tikamapita kumpoto kuja ku 870,000 imeneji, tikupopola kumene kuja. Tikamanena zoti Chakwera awina ndi wini opitilira 60%, sitikungonena. Then tichoke apo, tiye tipite ku chigawo chakummawa kuja. Tinawina award kwa Mbaluku, ndipo tayika ma candidate pena paliponse kuposa zipani zina. Kumene kujanso ground ili bwino kwambiri. Kupita chigawo chakumwera, anthu akumanja ndi ozindikira kwambiri, amatsata zinthu, samangotengeka, chifukwa iwo aja azionapo kuti titatenga ma president chokera chigawo chakumwera, kodi amene timati ndi athu akumwerawo atipindulitsa chani? Anthu akutcholo amene atenga ma president chokera khomo limodzi, banja limodzi, mudzi umodzi, district imodzi, koma kodi yachitika ndi chani kwa anthu amenewo? Azungulidwa ndi minda ya tiyi, iwowo minda yolima yawo alibe. Azungulidwa ndi minda ya tiyi, iwowo samwa tiyi, koma atenga ma president chokera kumeneko awiri. Now President Chakwera akuti ine ndifuna kulumikiza dziko lonse la Malawi. Mukayang'ana kumeneko chigawo chimenechi, kodi kuli ma president angati, azipani zingati? Mupeza zipani zopitirira 6 zili ku chigawo chakumwerako, anthu olembetsa 1.8 million. Pamene poponso Malawi Congress Party ili pomwepo, chifukwa mukapita ku Nsanje ndi Chikwawa, ma constituency 11, 9 ndi a Malawi Congress Party. Ina yachiteni half ward yake ndi ya Malawi Congress Party, Nsanje Lalanje ward. Ndiye kuti kumene kuchako Lazarus Chakwera alipo kale, kuli ma MP, kuli population yambiri kumene kuti anthu amene aja akavoteranso Lazarus Chakwera, fonda amene anawatumikira atavutika ndi madzi, oamangira nyumba uja ndi Chakwera. Ndi dziko lonse lino pena paliponse, masamu ndikupatsaniwo mudzawerengere pamawa. Kuli zipani zimene olo phungu sizimpeza, olo khansala sizipeza. Pali zipani ndikozo zitchula titapeza nthawi, olo khansala sapeza, koma atsogoleri ake ndi aphokoso. Olo MP sampeza, koma atsogoleri ake ndi aphokoso, chifukwa ngati iwowo sadapange komwe feature ma candidate, ma candidate ma ward, ma constituency. Tikumana andira President. A President a dziko lino nthawi yonsetu akhala kufika pano. Majani mankhonawo ndi anduna azofalitsa nkhani amene a Moses Kunkuyu, omwenso ndi mkulu wa woona ntchito ya kampeni ku chipani chimenechi cha Malawi Congress, MCP. Ndiye pano zichimati galimoto ndipiti wa galimoto za a President kufika tu pano pa Chimwaza Trading Center kuti a President ayankhule kukhimbira wanthu lomwe tu wasonkhana pano. Ndimanena kuti ndi mzanga Isaac Jali. Isaac Jali ndinaye pano. A President akufika pano, Isaac Jali. Zoonadi, a President atsala pang'ono kufika. Tingoti Kwacha kwacha. Ainkosi Mponera ndi mafumu anu onse, koma nkuthokozeni mwabwera mmamawa pano, koma notice-nso yowuzidwa pakati pa usiku, aa, nakutayirani kamtengo. Zikomo abusa Kafantenganji potipempherera. Anthu alupempherera dziko lino, sikuti ndiwoti tadziwa wonse ayi, koma Mulungu akumva chifukwa aluwadziwa wonseyo. Ndipo tifuna bata ndi mtendere mdziko muno. Tifuna aliyense adziwe kuti ndi mfulu, ndi Mmalawidi. Ndiye ndikuthokozeni m'malo mwa wonse amene akutipempherera. Inu mwachita pano pagulu, Ambuye akudalitseni. Akuluakulu a chipani, achimwendo ndi magulu onse, anduna zonse, inu agumba mukuyendetsa izi ndi nduna zinzanu, ena ndi awandandapa awa, Lima Daud ndi anzawo, ulemu wanu nonse. Akuluakulu la chipani kuno ku region, achilondola ndi anzanu, komanso ku district ino, ohalawa mwalimba mtima. Ah, ochadzunda tere kuti bwina atu ati ngalipo uyu alukayika. Ndiye ndikuthokozeni kwa basi chifukwa cha chigwirizano chimene mwaonetsa, umodzi umene tili nawo kuno kwathu. Ambiri a inu mmadziwa, wena ndinu ana simdziwa, ofunika takuuzani. Koma makolo athu wena tendi awa tayikapo mpanopa paselipa chaka chapitachi. Koma tiyamika Mulungu chifukwa tikamati Chakwera ndiye kuti tu tikukamba anthu akudowa ngalipo yamakayika ngati chifukwa ochisinga chisingatu cha moto. Ndiye omati okayatsa moto, uwona chonse chiwawula chija mpakana Chakwera, uwona kuti tikuti tikudali zinthu masiku ameyo. Koma lero ndife anthu amtendere, timakhalirana bwino wina ni mzake. Tere kudowa achewa nangoni khetekhete nanganunama ngati. Ndiye tithokoze chifukwa ichi nchimene ankafuna mtsogoleri wathu woyamba, kuti palibe kusankhana, palibe kusiyana, aliyense ndi Mmalawi. Aliyense tikamafunirana zabwino, aliyense tikamati tiye tikondane mchoonadi, wina asachitire chiwembu mzake. Pachibale tu anthu nthawi zina manena anthu ena wena mpaka na dzina la sitolo, nkhondo na anasi. Tiye tiphunzire kuti zikhoza kuthekanso kukhala ndi anansi koma ali mchikondi chenicheni, nkusamalirana kwenikweni. Nchifukwa chake tikamatchula za magogo timatchula iwo amene kumtundu kwawo, kumagazi kwawo amanena kuti koma uyu asunga azake, uyu atilera, ndi amati uyu ndiye mfumu yathu. Simwamwemo nanga? Chifukwa chake ifenso timasata chidongosolo lomwelo. Koma kwakuti pano ndikudziwadi pali chipatala chabwino cha mtengo wa nthenga, timapeza thandizo kumeneku, ambiri sangakwanitse. Pafunika tiganizire mwapadera, chifukwanso Chimwaza tsopano ndi msewu utsekulidwanso upita ku Nambumawo, ndiye kuti tawuni ino ikulirakulira. Mpofunika mathandizo wonse azifikiridwa mwamsanga, azipezeka mwamsanga. Nkhani ya chakudya, chofunika kuti chakudya chizikhala chopezeka kwa aliyense. Kuno tu anthu akuno niwodziwika kuti ni wolima nthawi zonse, koma nyengo masiku ano zidayamba zinazina, kotero kuti mvula ikati ibwere nthawi zina yowononga, koma ikachepanso ndiye kuti dzuwa lilala ponseponse, anthu osakolola moyenerera. Madambo alipo. Pofunika kuti tionetsetsenso kuti kulima kusangokhalira kodalira mvula yakumwamba, koma madambo ndi madzi amene alipo kale tichitenso ulimi wamthirira mmene tingathere. Ambiri bathandizika kuno, timamva malipoti aja, timaona ngakhale pa wireless yakanema, koma mpofunika ambiri athandizikenso koposa. NEEF kuchita ntchito yabwino, koma sikuti yafikira aliyense. Ngakhale pa tawuni ngati pano, saliyense ali nka bizinesi kananama kamene kathandizika, koma tifuna wonsewonso Athandizike bwinobwino, chifukwa NEEF tsopano tikuyikweza kukhala banki yapaderadera yakuti ithandizire Amalawi ndi chitukuko chathu kupita patsogolo. Tereku ama ama serewula agogo kuti mwaonatu mwayendako kamsewo ka bo, achichewa cha anyamata anu amasiku ano, koma kuyendekadi bo. Nanga izi tere nkupanda uyamikira, chifukwa tu wena udanena kuti koma misewu yake chimchinchi chonse, chifukwa tifuna tikhale nzinthu zolimba, tikhale mchitukuko chokhalitsa, tikhale ni zinthu osati zongoyerekeza. Chifukwa chake tikufuna kuti paliponse mmene tikumalizira tsopano M1, ndiye kuti misewu tsopano ya m'midziyo, monga wayambika wa Chimwaza uno upita ku Nambuma, ndiye kuti tithe ndithu kuchita zimenezi tsopano, chitukuko chifalikire kulikonseko, chifukwa cholinga chathu nchakuti dziko lino likhale lotukuka zedi. Boma tuladowa, nkhani yake kaya nkayikambire kuti, koma ndiyo lodala kwambiri. Ena sadziwanso za migodi imene ili kudowa kuno. Kudowa kuno kuli graphite wakuti ngakhale quality yake asiyananso ni graphite waku Madagascar. Nkhani imeneyo nkakamba pena pake, koma zimenezi zimene zithandizire migodi kuno kwathu kuti ifeyo tikhale mtsogolo lokhazikika, vana vathu akhale mtsogolo mchiyembekezo kuti dziko lino layamba ulendo wosintha chilichonse, mtundu wonse. Tikamanena kuti tiyika fund yokwezera dziko, sovereign wealth fund, tikanena kuti tikhala ndi fund yoti vana azikakhala mamilioneya zikhwaya ali nzaka 18, 20 sanakwane, sikuti nzosatheka, chifukwa chakuti dziko lino ndi chuma chimene Mulungu adatipatsa. Zoonadi, timanena kuti chuma chili mnthaka, sitimadziwa zonse tanthauzo la zimenezo, kuti mnthakamo muliso miyala ya mtengo wake imene Mulungu walola panopa zifike poyera kuti tikhoza kutukulira dziko lathu. Ndiye ndifuna ndikupempheni, tiye tikhale ogwirizana, tiye tonse tikhale ndi masomphenya oyang'ana chachitsogolo, chifukwa kuno kudowa terenzedi kuti ine ndikhoza umachita ufunsa kuti president mvotera ndani, ati nkutero dala muvotera Chakwera. Vana ndino angati mwakozeka pa 16 mwezi wa mawa omwewu? Voti yanga mwanionetsa kale. Tsono pitani mkaonetse kudzenzene pochonga, ndiponso halawayo osamuyiwala, ngakhale chadzundayo osamuyiwala. Tifuna chitukuko chathu chipite patsogolo, koma mogwirizana, osayikapo kachinyengo kalikonse poti akuti ati ndale ndale. Iyayi, ife zikavuta timavomereza zavuta, koma tuchitapo kanthu kuti tikonze zimenezo. Ife tifuna tipite patsogolo osacheukanso, chifukwa Mulungu watikozera tsogolo labwino. Nkhani tikukamba panoyi, monga makolo athu adapita adatisiyira, ife tifuna tikusiyireni inu ana adzukulu zinthu zakuti ndi zolimba. Ambuye akudalitseni mama wangati uno. Zikomo kwambiri, zikomo chifukwa chakubwera kwanu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.